Mohi e motle wa lenaneo la Sesotho Sermons and Programs ke sena hape sa bata se molate se molemo se entsweng ke yena Morena Modimo. Re kopana ka ho tsela ena hape nna le wena re tlo fumana bohobe ka moruti wa rona Kevin gabe moruti ke enwa pela hao mona. Ntate moruti a ko ba dumedise. Ke dumedisa bohle ba mametseng dibakeng tse fapaneng ka lebitso le matla la Morena le Mopholosi le Jesu Kriste. Amen. Amen, amen. Re a leboha nna mohi e motle ya tla o tsamaisetsa program ena e ntse le wa hawa ka mehla ke Thapelo Letete. Wa tseba puo thuto tsena tsa rona re di nka ka puo ena ya rona e monate mathemalodi puo ya Morena Moshweshwe. Le di-platform tseo re otlang ho tsona mohi e motle jwalo ka mehla re otla ka mona ka Facebookung, re otla ka mona ka YouTubeung mme ke nako ya hore wena o ka ikgethela e re ke tle ko fe motsotsonyana e se mekae jwalo ka mehla jwale o tlo o hopole ho nka linki o e romele ho ba mohlomong ba lebetse hore ke nako yane e monate ya program ya Sesotho Sermons and Programs. Thuto e re tla e fuwa ka molomo wa moruti gabe ke e reng fela o duletseng Lodebare moruti o tla re manollela ka moo Morena Modimo a mo fileng ka teng hoseng hona hwa Sabata. I'm really keen ho utlwisisa hore na Modimo o fileng kapo sehloho seno moruti wa ka na se re tshwaretse ditaba difeng mme e se ka Morena Modimo a ka tsamaya le wena a o tataisa a o nyenyeletsa tsohle tseo a batlang hore o re fe tsona hoseng hona. E re ntle le ho senya nako re be se re inamisa dihlooho thapelong re meme monga mosebetsi ona a re etelle pele. Mohi e motle ntate ya halelang, ntate ya hae lehodimo, ke rona bona re iname ntate bonamelo ba maoto wa hao Sabateng sena se molemo hape se monate. Re tlile ho tlatla nyanya ho wena ditaba tseo o tlang ho refa tsona ka moruti wa rona ntate Kgabe o so nno mo sebedise Jehova ya halelang platformong yona ena le tse ding tse ngata. Re kopa Jehova le letsatsing lena a kokobele ho phahame wena hore tle re ha bua dintho tsohle tseo a di buang re seke ra bona yena empa re bone wena, re utlwe wena o bua le rona Jehova. Ha o ntse o bua le rona re kopa le yena o nno o bue le yena pelong le kelellong ya hae Jehova ya halelang. Ke rona bana ntate re emisitse ditsebe re butse dipelo le mahlo a rona Jehova re bua le rona hobane re labalabela ditaba tse molemo tse re tshwaretseng tsona. Tsena tsohle re di kopa re tshepile lebitso le matla la Morena le Moloko wa rona Jesu Kriste. Amen. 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 Ha se ke butse ka thapelo tjena he moruti wa rona ke kopa hore ke re ke fitisetsa marapo Morena Modimo a tle a be le wena. Amen. Se ke le buile haholo ntate Letete ke nke monyetla le nako ena hape ho dumedisa bamamedi bohle dibakeng tse fapaneng Sabateng sena sa Morena Modimo se halalelang. Ke rata ho leboha ka memo ena ke fuwe ho tla ho arohanya mantswe a bophelo le bana ba Modimo, mme jwale ka ntate a sa hlalositse hore sehloho sa thero ya rona tsatsing lena la Sabata ke o duletseng Lodibare. Ho na le sebaka seno ho thwe ke Lodibare testamenteng ya kgale mane. Jwale ke sona se re tlo utlwang haholo, se re tlo ithutang haholo ka sona hore ke eng sebaka sena se bolela eng. Mme molaetsa wa rona re fumana bukeng ke ya Samuel wa pele kgaolo ya 9, Samuel wa pele kgaolo ya 9, mme ke tla qala ho bala ka temana ya pele. Ke theohe jwalo ka tsona ho fihlella ho temana ya 4, mme ke tlolele temaneng ya 7. Samuel wa pele kgaolo ya 9 temana ya pele re jwale Dafita a re
na ha o sa le e mong ya silweng wa ntlo ya Saule ke tle ke mo etse ka mohau ka baka la Jonathane na. Verse 2, ho ne ho sa le teng mohlanka wa ntlo ya Saule, lebitso la hae e le Tsiba, aya bitswa hore a tle ho Dafita. Morena a re ho yena, ke wena Tsiba na? Eo a re, ke nna mohlanka wa hao. Morena a re, na ha o sa le motho wa ntlo ya Saule ke tle ke mo etse ka mohau wa Modimo na? Tsiba a re ho morena, ho sa setse mora Jonathane ya holafetseng maoto. Morena a re ho yena, o kae? Tsiba a re ho morena, bona o ha Makire mora Amiele mane Lodibare. Mme temana bosupa yona e re, Dafita a re ho yena, se tshabe hobane ke fela ke tla o etsa ka mohau ka baka la Jonathane ntatao, ke busetse ho wena le masimo ohle a ntatao. Wena o tla nne o je dijo tafoleng ya ka mehla. Morena Modimo a hlonolofatse palo ya lentswe la hae, a re etse thapelo kgutshwane fela. Morena Modimo ra o leboha hoseng hona ka monyetla o fang ona wa ho bala mantswe a hao Jehova. Ntate re kopa e tlebe wena ya tla re hlalosetsa mantswe a hao, tlebe wena ya tla re namollela wona ntate. Re kopa o lokise dipelo tsa rona, o thuse morena, o bule kutlwisiso tsa rona ntate, ka lebitso le matla la Jesu Kriste ra rapela, amen. Jwale mona bukeng ya Samuel wa pele kgaolo ya borobong, ke mo re kopanang le Dafita monana. Dafita e se le morena wa Jerusalem, wa bana ba Israele. Monana ha re kopane le Dafita e le motho e leng wa baleya nako le nako, baleya Saule, empa re kopana le ena mona kgaolong ya borobong. Samuel wa bobedi, kopa tshwarelo, ke Samuel wa bobedi kgaolo ya borobong. Ho kopana le ena mona e se le hore e se le morena Modimo o phahamisitse, mme ho utlwa monana mo e leng hore ho na le nako e leng nyatla mo e leng hore Dafita o la botsa hore ana ho sana le motho ya setseng ntlong ya Saule na. Mona re bona ho hong ka Dafita hore Dafita la e le hore Saule e ne le motho e leng o dula a mo lelekisa, a batla ho qeta ka bophelo ba hae. Ha re bone Dafita mona e le motho ya batlang boiphetetso, empa re bona Dafita mona na e le motho e leng hore ka baka la selekane, ka baka la setswalle se nang le sona le Jonathane, Dafita o la hopola selekane se leng a se etsa le Jonathane motswalle wa hae. O tla tseba momamedi hore ha batho ba babedi ba kena lenyalong, ba na le hona hore ba etse tshepiso, monyadi a tshepise monyaduwa hore o tla ba le yena ho fihlella ntho e tla ba kgauanya fela, e tla ba kgauanya ke lefu fela, empa selekane kapa yona covenant ke ntho e leng hore e tibile haholo ho feta tshepiso e leng hore monyadi a ka etsa ho monyaduwa. Selekane ke ntho e leng hore la e le hore motho o se a hlokahetse a robetse boroko ba lefu, empa sona se dula se ntse se le teng, se tshwanetse se hlomphuwe. Ke seo re se bonang se etsahala bukeng ya Samuel wa bobedi mona hore Dafita o ile a hopola selekane se ileng a se etsa ho mokgotsi wa hae, ho motswalle wa hae e leng Jonathane. Jonathane o la mo kopa hore ntshepise hore o keke wa qeta ka leloko la ka, o keke wa bolaya bana ba ka le mohlang ke leng siko. Mme seo e la ba selekano se leng mahareng a bona ba le babedi. Ha o e bala mane Samuel wa pele kgaolo ya 20, 1 Samuel chapter 20, ke teng mo re fumanang ditaba tsena hore batho bana ba babedi ba la ba le selekane hore
Dafita keke a etsa Jonathan hampe, empa ke teng mona mo re bonang hore lane Dafita a sa dutse boreneng o ile a hopola selekane se ileng a se etsa. Dafita o na le hona, o na le matla hore a ka qeta ka lelapa kapa leloko la Saule jwalo ka ene se le morena, empa ha ka etsa jwalo ka baka la tshepiso, ka baka la setswalle se matla se tileng se leng o na le sona. Tetlelle ke ho hona mmamedi ke re ho na le maemo e leng hore Morena Modimo ha qete maphelo a rona, empa ka baka la mohau wa hae, ka baka la Jesu Kreste, ka baka la madi a Jesu Kreste la tsholela sefapanong, Morena Modimo a re hauela le rona maphelong, ha qete ka maphelo a rona, ha re bolaye, empa o hopola mora hae, o hopola seo Kreste a re etsitseng sona Golgotha. Morena Modimo kapa ena Modimo Ntate o hopola sehlabelo sa mora hae leng Jesu Kreste se ileng sa etsahala thabeng ya Golgotha. Ke ka moo Morena Modimo a sa potlakeng hore otla ha re kgeloa, ha re etsa dibe. Ke ka moo Ntate Modimo mohau wa hae o dulang o ntso re aparela, hobane Modimo ke Modimo ya hlomphang selekane le ena, ya hlomphang dikamano tsa nang le tsona le mora hae le Jesu Kreste, e leng yena morena le mopholosi wa maphelo a rona. Jwale temana ya pele ke ratang ho tlisa ho rona, ntho pele ke ratang ho share le rona hoseng hona ke ena ya hore Dafita o botsa potso hore kebe o santse hona le motho na ya setseng lelokong la Saule e leng hore nka mmontsha mohau na. Jwale le rona Morena Modimo o tshwantse a botsa potso, santse e tla hore kebe o teng e leng hore nka mo putsa na, e leng hore nka mo hlonolofatsa ka mmontsha mohau wa ka na. O tla hopola bukeng ya Petros wa pele kgaolo ya bobedi temana ya borobong, 1 Peter chapter 2 verse 9 e re ruta jwalo hore re ba kgethuweng, re leloko le kgethuweng, re ba priesta ba borena, ebile re naha, re setjhaba se halalelang, re ba boprista. Jwale ha o dumela ho Jesu Kreste, ha o amohetse Jesu Kreste jwalo ka morena le mopholosi wa hae, o wa leloko la boprista le wena. Jwale Morena Modimo o botsa potso hoseng hona ho nna le wena. Morena Modimo o santse a bitsa ho nna le wena, o re ekebe o teng motho e leng hore nka mo putsa na, nka mmontsha mohau wa ka, nka mmontsha mosa le lereko la ka na. Jwale pitso ya tla ho rona ho tswa ho Morena Modimo. Morena Modimo tshwantse a batla ho fa monyetla wa hore re lokise ditaba rona le yena, jwalo ka ha bua ho Isaiah chapter 1 verse 8 hore tlohong re lokise ditaba, re buisane. Jwale Morena Modimo tshwantse a batla ho buisana le rona. Morena Modimo tshwantse a batla ho bontsha mohau, ho utlwela bohloko le hore le rona re tle re fetohe ditseleng tsa rona tse sa lokang. Potso e botswang ke hore ekebe o teng ye leng hore nka mmontsha mohau na. Dafita o na batla ho bontsha o mong ya neng a setse wa leloko la Saule, o na batla ho mmontsha mohau. Jwale le rona ka tsela e jwalo, Morena Modimo tshwantse a bitsa, Morena Modimo tshwantse a ipotsa, a botsa hore ekebe o teng motho e leng hore utlwa a imetswe bophelong, ekebe o teng motho e leng hore utlwa o bona bophelo ba hae bo sa tsamaye hantle, dintho di mo thatafalla bophelong. Moletso o tlisang ho rona hoseng hona ke hore Morena Modimo teng o ntsa phela, Morena Modimo teng ebile o ntsa re bitsa, Morena Modimo teng ebile o re mema, o re memela Jerusalema, o re retswe Lodibare momamedi a ratehang, bangodi ha ba e hlalosa ba re ke sebaka se sa beheng ditholwana, ba re ke sebaka sa lehwatata, ke sebaka se leng ho sona ha ona tshepo teng. Jwale re utlwa mona
me le hore Tsiba e leng yena ene le mohlanka wa Saule wa ntate Saule ho thola bitso a botswa hore ekebe o kae Jonathan Tsiba a hlahisa a jwetsa Dafita hore o mane ntlong ya Makire mora Amiele jwale Jonathan e seng Jonathan ke mang mora wa Jonathan e le Mephibosheth o na dula ntlong ya Makire jwale lebitso lena la Makire le lona le hlalosa hore ya lahlehileng jwale Makire ke lebitso le hlalosang ya lahlehileng jwale Mephibosheth o ile a iphihlella e le hore o sa dula sebakeng seo a dula le ntate ona o thweng ke Makire ya lahlehileng hona teng Lodibare e leng sebaka se leng hore ha sena tshepo mmamedi sebaka kapa bodulo bo e leng hore ke komello fela ho bona ho sona ha ona letho le atlehang ha ona letho le holang dimela ha di hole dijo ha di hole hantle ke sebaka se leng hore ha se ke se di welang ho hang jwale Bible ya ruta hore ya re hlalosetsa hore Mephibosheth ene ele mora wa Jonathan neng a holafetse maotong a mabedi a we bala ho Samuel bobedi chapter 4 verse 4 e re haele Jonathan mora Saule mora hae e mong o ne a le dilemo tse 5 mohla ho fihlang pehi ya ka moo Saule le Jonathan ba shwetseng ka teng Jezreel jwale ho mona ho 2 Samuel chapter 4 verse 4 hore mohlang pehi e ne fihla ya ka moo Saule le Jonathan ba shwetseng Jezreel ka teng Mephibosheth o na le dilemo tse 5 fela e se ne sentse le ngwana dilemong ho thwe mopepi wa hae o ne a mo nkile a baleha le yena ka baka la ho potlaka ha baleha ngwana awa a ba a holafala maoto bitso la hae e ne e le Mephibosheth jwale ka baka ho thwe Bible re ka baka la ho potlaka ha mopepi ona Mephibosheth o ile awa mme a ba a holafala maoto ntitlalle ke re ho rona ke re mopepi ona o na le maikemisetso a matle a ho sireletsa bophelo ba Mephibosheth ka nako tse ding re hlahelwa ke ntho tse bohloko re le batho la re na le maikemisetso a matle mara empa nako tse ding dintho di tsamaye ka mokgwa re ratang di tsamaye ka teng nako tse ding re hlahelwa ke ntho tse bohloko bophelong re qetella re wa ka nako tse ding re swabiswa ke batho ba neng re ba tshepile bophelong o thwe mona Mephibosheth o la qetelletse a wele mme a holafetse maoto a mabedi momamedi a ratehang ditlalla ke re ho bona ke re le rona re le batho re le bana ba modimo hona le motho ye leng a re diha re ile ra wa tshimolohong batswadi ba rona ba pele mme Eva le ntate Adama ba ile ba re diha ha ne ba wela sebeng sebe sile sa aparela lefatshe ka bophara sebe sile sa kena ka motho a le mong mme sa ra aparela kaofela le rona ka tsele jwalo re iphihlelele hore ho holafetse re tswalwa re holafetse ka baka la sebe se leng sa kena mme taba tse monate se ke tisang ho rona ke hore la ile hore re tswaletswe sebeng la ile hore re ile ra holafala lentswe la Modimo la re hopotsa bukeng ya ba Roma chapter 8 verse 5 temana ya bohlano temana verse 5 chapter 5 verse 8 ere Modimo o bonahatsa lerato la hae ka tsele jwalo hore ha ne re sa le ba etsa dibe Kriste o lahla a shwela dibe tsa rona jwale ha ne re sena tshepo
ha ne re lahlehile re sena tshepo re emetse fela ke ditlamorao tsa lefu tsa sebe. Morena Modimo la bona ha tsa lerato la hae ho rona ka tsela e tjena hore o la romela mora hae le Jesu Kriste hore a tlo shwela dibe tsa rona. Dumelle ke re mmamedi hore batho ba lo di ba leng tulong ena ya lo di ba nako nngwe ba iphitlhelele hore ha ba tsebe, ha ba na bokgoni ba hore ba ka ikentsha ka bo bona. O tla hopola ngwana Modimo hore molaetsa o la tla o tswa ho Dafida o ya ho tsiba hore Mephibosheth a lo bitswa sebakeng sena sa lo di ba. Jwale molaetsa o la hlaya ho morena hore Mephibosheth a latuwe a ntshuwe lo di ba mme a tle Jerusalema, naha ya morena, naha ya kgotso, naha e leng hore e na le ditholwana ho yona, ke naha ya kgotso e leng yona Jerusalema. Jwale ha Mephibosheth ena ona nako nngwe moletsa o utlwisa rona kwa hore ha re le lo di bare mona ha re na matla hore ikentshe lo di bare, mme ke ka mohau fela wa Modimo me leng hore molaetsa o ka re fihlella lo di bare, mohau wa Modimo o ka re fihlella lo di bare, o re ntshe lo di bare mme o bitsetse moreneng Jerusalema. Jwale Mephibosheth le ena ka tsela e tshwanang ona a keke a khona ho tswa ho ya Jerusalema ka boyena, empa ho no hlokahala hore ho be le motho dipakeng ya ka lo mmitsa, ya ka lo molata mo ntsha sebakeng seo. Le rona ka tsela e jwalo ngwana morena Modimo le rona ha ne re le sa lebetsa dibe, morena Modimo la re rata hakalo a nehela ka mora ha swanotsi hore a shwele dibe tsa rona, hore bohle ba dumelang ho yena ba ske ba timela mme ba be le bophelo bo sa feleng. Ha o le ka sebe ntlha ke tlisang rona kena, ha re le ka dibe nako nngwe ha re na matla, se nako nngwe ha ile hantle ha re na matla o re ikentshe ka ho tsona. Ha re le ka ha re potapotuwe kapa re lwantshana le dibe tse fapaneng, ha hona ka mokgo re ka hlolang ka teng, empa ke ka thuso ya matla a moya o halalelang, ke ka mohau fela wa Ntate Modimo mo e leng hore ka hlola mme re tswe dibeng tse re leng ho tsona. Moletsa go tlisang mona ke hore ngwana Modimo ha ona bophelo lo di bare ke sebaka se sebeheng ditholwana, lo di bare ke sebaka se leng ha ona kgolo ho tswa ho sona. Jwale o keke wa khona o le ngwana Modimo hore o behe ditholwana tsa semoya jwalo ka Bakgalata chapter 5 e re ruta temana ya 22 hore tholwana ya semoya ke lerato, ke mamello, ke tumelo, ke bonolo le tse ding tse leng hore ha ke di hopole hantle. Jwale morena Modimo o lebelletse hore behe ditholwana tsa semoya, empa re keke ra kgona ho beha ditholwana tsa semoya ha ntse re le lo di bare, ha ntse re tshwere mehopolo ya lo di bare. Ka nako tse ding re iphihlelele hore morena Modimo sa ntse a re ntshitse, o re ntshitse lo di bare, o re ntshitse bophelong ba sebe, empa dikelello tsa rona ntse di batla ho kgutlela lo di bare. Dumella ke ho rona o seng hona momamedi a ratehang hore lo di bare ha se sebaka se re tshwanetseng, lo di bare ha se sebaka se leng ha hona kgotso ho sona, ke sebaka se leng ha hona kgolo ho sona, mme hore hole re tshwanetse ho dula re ntse re itshwareleditse ka morena wa rona le Jesu Kriste. Re tshwanetse ho dula re ntse re le maotong a Kriste, re tshwanetse ho latela mo moya wa morena o lebisang teng. Mephibosheth ona a tshwanetse hore a latele mo tsiba a namisa teng. Tsiba mohlanka wa Saule
o ile a mo isa Jerusalema, o ile a mo lata montsha Lodibare mme a mo isa Jerusalema ho morena Dafita. Jwale moletsa ho thwe mona Bible re ha fihla ho Dafita, Mephibosheth o la fihla itahlela fatshe, itiela fatshe a le ka pela morena Dafita, a tshohile a ipotsa hore ke be ho tlo etsahalang ka bophelo ba hae. Mme ho tla mantswana na ho temana bosupa mona Dafita a re ho yena se tshabe hobane ke fela ke tla o etsa ka mohau ka baka la Jonathan ntatao, ke busetse ho wena masimo, ke busetse ho wena le masimo ohle a ntatao, wena o tla nne o je dijo tafoleng ya ka mehla. Haleluya. Jwale ke tshepiso e leng hore Dafita o e nehela Mephibosheth. Ha Mephibosheth a na tshohile a ipotsa hore e kebe ho tlo etsahalang ka bophelo ba hae, morena Dafita o ho yena se tshohe, hobane ke tla busetsa masimo a ntate hao ho wena, mme wena o tla ja tafoleng ya ka mehla. Jwale ke tshepiso e leng hore Dafita o e nehela Mephibosheth nakong tse thata ha ne Mephibosheth ipotsa ho tlo etsahalang ka bophelo ba hae. Dumelle ke ho bona ke re le rona nako tse ding re ka iphihlella re na le pelaelo ka dipelong tsa rona, le dipelaelo maphelong a rona, e kebe re tla bona bophelo bo sa feleng na, e kebe motho o tla bona mmuso wa mahodimo na. Moletsa ko rata mo tlisa ho rona hoseng hona ke hore re se tshohe, morena modimo wa rona re mo rapelang Jesu Kriste o re shwetse sefapanong se re tshwanetseng ho se etsa fela ke hore re latele ditaelo tsa hae, re mamele melao ya hae, re boloke melao ya hae, mme re tla dula, re tla ba le hona hore re keteke le yena ka mehla yohle tafoleng ya hae. Mephibosheth o la ntshuwa lefatsheng la Lodibare, motseng wa Lodibare, a ya sebakeng sa Jerusalema. Mme ke rata ho bona ke re morena modimo le rona o ile ho lokisetsa Jerusalema e ntjha. O se tshohe ka jwalo, o ka tswa o na le mathata le ho feta ho ona hona jwale, o ka tswa o na le maemo ka mohlomong ho na le boemo bo e leng hore bo tshwarelletse Lodibare, mohlomong ke bothata ba kelello, bothata ba twantshano ya maikutlo ka hare ho wena. Ke rata ho fa tshepiso ena hore tshwantse ho na le tshepiso, tshwantse ho na le tshepo, o se inehele ngwana modimo, se inehele maemong a Lodibare. Lodibare ha ya re tshwanela, mme re tshwanetswe ke ho dula le morena wa rona leng Jesu Kriste. Morena modimo o re siile, Jesu Kriste ha tsamaya a tlohella barutwa ba hae lefatsheng lena, o ile a ba siya ka tshepiso ena ya hore dipelo tsa lona di se ferekane. Dumelang ho nna dumelang ho ntate le ho nna le dumele. Bodulo meaho e mengata ntlong ya ntate, ke a ho lokisetsa bodulo, mme tla ra sekile ke tla kgutla hape hore ke le nkele mo ke leng teng, hore mo nna ke leng teng le lona le tle le be teng. Jwale ke tshepiso e leng hore Kriste o siile ka yona, ke tshepiso e leng hore Kriste Jesu o tlwetse ka yona ha na tsamaya lefatsheng lena, hore wa tsamaya o lo re lokisetsa bodulo bo e leng hore ho na le kgotso ho bona, bodulo bo e leng hore ha ona komello, ha ona mathata ho bona, bodulo bo e leng hore ho rena kgotso fela ho bona. Jwalo ka ha Mephibosheth lena le a ntshuwa Lodibare, a isuwa motseng wa Jerusalema, le rona re le bana ba modimo, morena Jesu, morena modimo wa rona o lo re lokisetsa bodulo, mme tshepiso ke hore re tla ba le yena mo a leng teng. Jwalo ka Mephibosheth, morena Dafita la mo tshepisa hore tla ja tafoleng ka mehla ya borena, le rona tshepiso ke hore re tla dula ka mehla yohle, re tla phela le morena wa rona le Jesu Kriste ka ho sa feleng. Jwale moletsa go tlisang ho rona rohle
hoseng hona ke hore e se nehelle Lodibare, tlohella mehopolo ya Lodibare, tlohella ho itjhebela fatshe, o se itjhebele fatshe o itjwetsa hore wena ha o letho le molemo lo ka le fihlellang. Se ke wa mamela kapa wa nka mantswe ya e mobe diabolose ha ntsa o sebela a re o keke wa fihlella letho le letle bophelong. Ke mehopolo ya Lodibare eo, mme re ka kgona hore re hlole, re ka kgona hore re tswe Lodibare ha fela re latela moya wa Modimo, ha fela re mamela Morena Modimo ebile re latella kwa re isang teng. Momedi motle, molaetsa o hlakile ke hore Lodibare ha ya re tshwanela, mme se re tshwanetseng ke Jerusalem e mosha. Jesu Kriste o tshepisitse hore ya go lokisetsa bodulo, mme o tla kgutla hape, o tla kgutla hape a re nke re le bana ba hae, a re nke re le bara le baradi ba hae, a re nkele ho phela le ena mahodimong dilemo tse 1,000 ho ya ka buka ya tshenolo, mme ka mora dilemo tse 1,000 re tla kgutlela lefatsheng le letjha, Jerusalem e ntjha, mo e leng hore re tla phela ka ho sa feleng, mo e leng hore re tla phela ka kgotso, mo e leng hore re keke ra hlola re ba le mafu, re keke ra hlola ho ba le dikutlo bohloko, re keke wa hlola ho ba le dintwa tse re di bonang lefatsheng hona jwale, mo e leng hore keke wa hlola ho ba le ditshenyeho tsa lefatshe ka mefuta ya tsona e fapaneng. Mare re tla ba le morena wa rona lefatsheng mo e leng hore o rena kgotso, mo renang kgotso ho lona, lefatshe leo renang botshepehi le lerato la Morena Modimo. Molaetsa o tlisang ho rona ke hore a re se inehelleng bophelong, a re tlohelleng mehopolo ya Lodibare. Lodibare ha ya re tshwanela, tshwantse ho na le tshepo bakeng sa rona. La ile hore batswadi ba rona ntate Adama le mme Eva ba ile ba re dia le bona, mme ra holofatswa ke sebe. Taba tse monate ke hore Jesu Kriste o tlile lefatsheng a re shwela, mme re na le monyetla wa hore re ka phela ka ho sa feleng le yena ha fela re dumela ho yena, ha fela re mo amohela jwalo ka morena le mopholosi wa maphelo a rona. Morena a re hlonolofatse bohle, morena a re matlafatse, a re tiise tumelong ya Bokreste, re hopole hore le rona re ba prista ba borena, re ba boreneng ha fela o dumela ho Jesu Kriste jwalo ka morena le mopholosi wa hae, wa borena le wena, madi a borena a matha ho wena, ebile ha wa tshwanelwa ke Lodibare, ha wa tshwanelwa ke dibaka kapa maemo e leng hore ha ona kgolo ho ona, maemo a senang monate. O tshwanetswe ke tse ntle, o tshwanetswe ke ho dula tafoleng ya borena le ho phela ka ho sa feleng le morena. Morena a re etse hantle kaofela, a re hlonolofatse, a re apese molemo o sa feleng. Ka lebitso le matla la morena le mopholosi le Jesu Kriste ke a rapela. Amen. Amen, amen. Re leboha haholo hle ntate Moruti ka thuto e matla eno, jwalo ka ha ke boletse kaofela re ne re nyoretswe ho tlatla utlwa ditaba tseno tseo Morena Modimo a re fileng tsona ka molomo wa hao, mme e se ka Morena Modimo a ka o hlonolofatsa moruti le lelapa la hao tshimong mona moo le ntseng le sebetsa le tshwere ka thata hona teng. Ke lebohile haholo ntate Letete, re leboha Morena Modimo ka mantswe a re fileng ona, ka mantswe a beileng pelong ya ka hore ke a arohanye le bana ba hae. Amen. Mohiye motle, ha re le mona re fihlile pheletsong ya thuto ya rona ya letsatsi lena, pele ke kwala e re ke tle ke meme wena ntate Moruti o tlo o re kwalle ka thapelo. Pele moruti a etsa jwalo e re ke o hopotse he Mohiye motle hore haeba o na le dipotso kapo o na le di-comments kapo o na le ditlatsetso ho thuto kapo thero ena eo moruti a re fileng yona leboteng leo mo leng ho lona la Facebook kapa YouTube moo
o bo so type tla re boleleleng ba beke ebe re a di sheba ditaba tseno re di addressa bekeng e hlahlamang. E re ke kope wena moruti wa rona o re behe ho morena ka thapelo e kwalang. A rapeleng modimo matla ohle ra o leboha Jehova ka monyetla o fileng ona wa ho mamela mantswe a hao ntate. Jehova matla ohle re kopa go thuse ha re sa le lefatsheng le le ka kwano hore re se inehelle ho ye mobe, re se mamele dithetso tsa hae ha ntsa re thetsa a leka hore bontsha ka mokgwa e leng hore re fokola ka teng. Kopa go thusa hore Jehova re se inehelle mehopolong eo ya hae le mantsweng a hae Jehova, mme o se hona ntate ke rapella bana ba hao ntate be leng hore ba ikutlwa ba nyahame, be leng hore ba ikutlwa ntate ba sena kgolo semoyeng tumelong ya bokreste. Ntate ka lebitso le matla la Kreste Jesu ke re ntate o tlo ba thuse, kopa go thuse bohle morena modimo go matlafatse tumelong ya bokreste, mme o re ntshe lo di bathe, o re ntshe dibakeng ditulong tse leng hore ha ona kgolo ho tsona, ha ona tshepo ho tsona morena modimo, mme kopa go keletse tumelo o re hlonolofatse ka moya o halalelang, moya o halalelang a tla re matlafatse hore re beye ditholwana tsa semoya, re be batho ba nang le lerato, re be batho ba tshepahalang, re be batho ba nang le mamello, re be batho ba nang le self control, boitaolo morena modimo, ho kgona ho itaola morena, o nolofatse bohle, mme o lokisetse mmuso wa hao wa mahodimo Jehova, ka lebitso le matla la Jesu Kriste ra rapela, amen. Amen, amen. Ile a tsamaya ka ya kgaoha mono ya kgola moruti wa rona, empa re lebohile haholo, re utlwile boholo ba yona thapelo ya hao. Mme e re ke nke monyetla ona mmohi e motle ke lebohe wena ya nkileng nako ya hao ho tla mamela ditaba tsena tsa morena modimo, hore ke re ho wena morena modimo a tswele pele ho hlonolofatsa boleleleng ba beke ena le dibekeng tse hlahlamang ha o ntso o ithuta o thuisa o badisisa le ditaba tsena tseo moruti a re fileng tsona hore o tlo o di utlwisise le ho feta. Ke lebohe le ba emeng ka moraka ka mona ba ntseng ke kganna le bona, ke ntate Seiso Mokuditi, ke ntate Moribele Thapa, nna ka lebitso ke Thapelo Letete, kwena ya Peter Mokgatjhane ya reng ho lona hona jwale morena modimo a dula ntsana le lona ho fihlela nako e tlang ka tsela e tshwanang, ka nako e tshwanang, morena modimo a nne a le hlolofatse. Amen.